Evo ih, drugari. Gdje si Matera? Gdje si Malena? Gdje si Lević? Aha. Gdje ste repići? Gdje si pravi? Gdje si? Aha. Evo ih, drugari su s nama u šetnji, to je gospođica Matura. Gdje si Matura? Tu je naš Dimitrij gospodin. Malena, gdje si Malena? I tamo nam je gospodin Lavić. Se iz šetnje, sve vreme su bili drugari sa nama, otišli su da overe mjesto tamo gdje obitavaju. Evo ga Lavić, gospodin Lavić. Gdje si Lavić, gdje si? Evo je Malena. Gdje si Malena? Zdravo Malena. Lavić, Malena i na kraju tu je gospođica Matura. Da. Evo mali, evo lopta, evo je, ajde. Daj loptu mali, ne daš. Crko si, a? Rado! Rado! Baci nam vode! Lavić je otišao da najuri jednog psa i mislim da je uspeo. Poklao se. Baci nam vode da im sipam. Jeste, Dimitrije, digo noge. O! Dimitrije.